Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo-nni n yiḍelli, aytmaten, nemmeslay-d ɣef Ɛebdelmumen Ccixi i iruḥen ar terbaɛt-agi n CRB. Nenna-d mazal ur yestenyi ara, nenna-d diɣ mazal ur t-nwala ara di lesṭaj-agi i txeddem terbaɛt-agi n CRB. Mi ass-agi teffeɣ-d la photo d tajdiṭ akken Ɛebdelmumen Ccixi yella akked l'équipe-agi n terbaɛt n CRB, u kra n yimferǧen n terbaɛt n la JSK, aytmaten, iɣaḍ-iten lḥal, iɣaḍ-iten lḥal, mačči mi iruḥ Ccixi, parce que Ccixi ẓran-t belli d amyurar iḍɛef mliḥ mliḥ, d amyurar qqaren-ak ur yesɛi ara amḍiq-is di terbaɛt n la JSK, mi lḥaǧa ten-iqerḥen akken amyurar-agi ad iruḥ baṭel. Axaṭer ur cukkteɣ ara, aytmaten, akken ad ten-iqerḥ umyurar iruḥ ɣef terbaɛt n la JSK, parce que aṭas n yimyuraren i ifazen ruḥen ɣef terbaɛt n la JSK, u les supporters ur ten-iqerriḥ ara lḥal. Nekk fehmeɣ akken, même nekkini, aytmaten, iqerreḥ-iyi lḥal, imyuraren-agi ttruḥun ɣef terbaɛt n la JSK, u tarbaɛt-nneɣ, aytmaten, ur tesfaydi walu, asuntim ur tettawi ara di trebbuyaɛ i yebɣan imyuraren n terbaɛt n la JSK, acuɣer ttruḥun baṭel, aytmaten? Mačči kan d Ccixi i d amyurar amezwaru, neɣ llan aṭas n yimyurar ttruḥun baṭel, stenyan di les clubs nniḍen, nekkni ur nettfaydi acemma, ur nettawi tadrimt, ur nettawi ta d lḥaǧa. Yiwen usupporter n terbaɛt n CRB yenna-d, acuɣer acḥal ayagi amyurar-agi teqqarem-d mačči d amyurar ifazen, teqqarem-d ur yesɛi ara amḍiq-is di l'équipe. Ass-agi iɣaḍ-iken lḥal mi d-iruḥ terbaɛt-agi n CRB. Ad s-iniɣ belli mačči d amyurar i ɣ-iɣaḍen, parce que amyurar, llan imyurar anda d-iban Ccixi-agi, quitter la JSK, normal. Kul yiwen imektub-is anda s-ikteb Rebbi, akkagi i d-iǧǧa Rebbi ddunit, mi iɣaḍ-aɣ lḥal akken l'équipe-nneɣ ur tesfaydi ara. Akkagi, d wagi i d aproblème ameqqran, akken la direction-agi ur tessin ad tdifendi ɣef les dossiers-ines akken ad d-tawi lḥeqq terbaɛt n la JSK, u yeqqes ad tessawet, aytmaten, ad tissin amek ara tuqem lecɣal-agi-ines. Xas akken amyurar-agi, aytmaten, balak mi iruḥ akka terbaɛt-agi n CRB, yella-d wawal akken yestenyi lkunṭra n 3 iseggasen, yesɛa la confiance deg iman-is, yesɛa la confiance di terbaɛt-agi n CRB, akken ad d-yawi les papiers-ines mebla ma ikcem di lmacakil neɣ mebla ma ɛuqben-t diɣ, aytmaten. Mi diɣen Ccixi, ma tuɣalem ad nuɣal la vérité, ad t-naf belli d amyurar ur yettwaxelleṣ ara, aṭas ayagi ur yettwaxelleṣ ara. C'est pour ça i yekiti la JSK, iruḥ yecekta akken ad yawi les papiers-ines. Tura la direction, akken i wen-d-nniɣ iḍelli, yezmer ad d-taf uguren deg wannect-agi, parce que lkunṭra n Ccix ur tfukk ara, mazal-as aseggas. Mi diɣen mi ara xemmen adossier-ines, ad walin l'affaire-agi-ines, diɣ ad t-afen acḥal ayagi ur yettwaxelleṣ ara. Amek sakin ara, amek i yebɣa Yarican ad d-yerbeḥ l'affaire-agi n Ccixi, axaṭer yenna-d netta ad netbeɛ tamsalt-agi. Mi ad tetbeɛ tamsalt-agi, ad ken-ixelleṣ umyurar-agi, balak ad d-iffeɣ l'affaire lǧiha-inek. Mi akkagi ur cekkiw ara, aytmaten, u d Ccixi ara iruḥen baṭel am les joueurs nniḍen. D wagi kan i la vidéo n wass-agi, aytmaten, ttmenniɣ-awen lxir di lehna, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas aṭas.